oedd Hywel Teifi Edwards yn sôn, taw yr unig bobl gall iachau y sefyllfa o ran y Gymraeg yw'r cynulliad, a taw dyma'r lle dylid deddfi. Wel nawr, maen nhw yn cael y cyfle, bod y pwerau ddim yn ddigon eang, maen nhw yn cael y cyfle, ac eto beth ni wedi gweld hyd yn hyn yw'r mesur iaith gwan di-ddanedd, jyst ddim digon da o gwbl. I ni sydd wedi cael cyfle i graffu ar y mesur, ni wedi sylwi bod nad oes statws swyddogol yn y mesur. Mae dim ond yn ailadrodd Deddf Iaith 93 a beth sy'n cael ei ddweud yn Deddf Llywodraeth 2006 sydd bod statws swyddogol gan y Gymraeg yn y cynulliad. Wel, dyw hwn ddim digon da, mae angen datganiad di-amwys yn dweud fod gan y Gymraeg statws swyddogol. Does dim rheswm, beth sy'n ni dal yn ôl rhag gwneud hynna, dyn ni ddim yn deall, jyst diffyg ewyllus a dyw e ddim digon da. I bawb sy'n ynglwm â'r mudiad cenedlaethol, mae ymddiffyn a hyrwyddo buddiannau'r iaith Gymraeg yn fod bwysig. Oedd hynny i weinyddion proffesiynol Plaid Cymru, neu wrth gwrs i actifyddion Cymdeithas yr Iaith sydd wedi cyfrannu cyment dros y blynyddoedd. A na, dyw'r frwydr hon ddim ar ben o bell ffordd. Dros y misoedd nesaf, mae yna ragor o waith i wneud ar y mesur, a dros y blynyddoedd nesaf, mae angen gweithredio ddifrif mwyn sicrhau bod y Gymraeg yn parhau yn iaith byw yn ein cymunedau ni. Fa yws hybu dwyieithrwydd, ond i bai bod y Gymraeg i'w chlywed ar ein strydoedd ni, yn ein siopau ni ac yn ein gweithleoedd. Yn anffodus, trwy gydol y broses elgo a bellach y trin a thrafod dros y mesur iaith, rydym wedi gweld yr hen grymodd a dweithiol gwrth Gymraeg yn dod i'r golwg. Y CBI, darparwyr gwasanaethau cyhoeddus, hyd yn oed Comisiynydd Newydd, y Comisiwn Cydraddoldeb a Hawliau Dynol yng Nghymru. Yn warth pur yw agwedd y blaid geidwadol, a'i llefarydd yn Senedd Cymru yn galw'r mesur yn esiampl o linguistic apartheid. Rwy'n croesawu yn fawr sylwadau y gweinidog ei fod e'n awyddus i groesawu awgrymiadau i wella'r mesur yn ystod y broses sgwyddoneiddio yma. Ac yn yr ysbryd hynny, hoffwn argymell 3 maes i'w ystyried. Yn gyntaf, credaf bod angen cymal mwy clir a llai amwys yn y mesur ynglŷn â sefydlu statws swyddogol i'r iaith Gymraeg. Yn ail, rwy'n credu bod angen ystyried ymellach y drefn o benodi'r Comisiynydd a sicrhau na allan i byniaeth y Comisiynydd cael ei gyfaddawdi. Ac yn drydydd, mae angen ystyried sut y gellir gwneud mwy i rymuso unigolion yn y broses o roi hawliau i siaradwyr Cymraeg. Diolch yn fawr iawn. Mae yna bethau pwysicach na mesurau a deddfau y gall llywodraethau i gwneud. Yn y pen draw, mae parhad iaith yn dibynnu ar gymunedau byw a theuluoedd, lle siaredir hi a lle trosglwyddir hi naturiol o genhedlaeth i genhedlaeth. Mae angen tai, mae angen ysgolion, mae angen siopau, mae angen gwaith ac yn bennaf oll, mae angen economi iach. Ac mae llywodraethau yn gallu gwneud pethau gyhyd â bod gyda nhw ewyllus gwleidyddol yn y meysydd yma, bydd yn llawer fwy gwerthfawr o fewn y cymunedau Cymraeg nac unrhyw beth bron y gallan nhw wneud drwy ddeddfwriaeth. Yn groes i'r hyn dwi newydd i ddweud, yn wir, fe elli dadle ar yr eiliad yma yn ein hanes, mae deddfu, neu o leiaf un agwedd ar ddeddfu, yw'r un peth pwysicaf y gall y gwleidyddion i wneud mewn perthynas â'r iaith Gymraeg. Ar yr eiliad arbennig yma yn ein hanes, a'r un peth hwnnw yw rhoi statws teilwng i'r iaith Gymraeg. Statws swyddogol a statws sydd yn gyfartal gyda'r Saesneg. Dyma yn wir oedd yr addewid a wnaed yng nghytundeb Cymru ni, oedd i gadarnhau statws yr iaith Gymraeg a'r iaith Saesneg yng Nghymru. Yr hyn sydd ei angen yw datganiad clir ag eglur, diamwys, y Gymraeg a'r Saesneg yw ieithoedd swyddogol Cymru ac y maent yn gyfartal. Mae yr un peth yn union wedi digwydd yng Nghanada. Mae Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol wedi gwneud yn y Canada Act datganiad tebyg mewn perthynas â'r Gymraeg, mewn perthynas â'r Saesneg a'r Ffrangeg. A mae yna ddeddfwriaethau eraill ledled y byd sy'n gwneud
datganiadau tebyg. Felly, wleidyddion, mae yna gyfle hanesyddol i chi i ddod â hyn i ben. Ac os na all ein cynulliad etholedig ni yng Nghymru, yn eistedd yn Senedd Cymru yng Nghaerdydd wneud hyn, nawr fod y grym ganddo i wneud hynny fel mae Jonathan eisoes wedi cyfeirio eto, ni all neb arall i wneud o. Does neb arall yn mynd i wneud hyn. Felly dwi'n galw ar y wleidyddion i weithredu nôl i cydwybod ar y mater hwn ac i beidio a phryderu gormod beth mae'r cyfreithwyr yn dweud wrthyn nhw. Mae'r cyfeillion wedi siarad yn llawer mwy gwybodus na fi am ddiffygion y ddeddf iaith newydd. Ond pam bod yr iaith yn ddiffygiol? Am bod y CBI, am bod byd busnes yn gwrthwynebu. Dydy'r Gymraeg ddim yn golygu, dydy'r Gymraeg ddim yn werth pres. Ac felly, dyna pam mae'r Scottish Power sy'n gwneud 100,000,000 mae'n debyg o elw'r flwyddyn yn dweud allan yn fforddio 100,000,000 i'r adfiliau Cymraeg. Da ni wedi cyrraedd y gelyn sy'n tu ôl i'r llywodraethwyr. Roedd un pwynt sy'n byth yn cael ei drafod, ydy y mewnliniad i'r ardaloedd Cymraeg. Y newid ethnig sydd yn digwydd yna. Mae yn digwydd. Rwy'n mae'n rhaid i ni feddwl am ffordd sydd democrataidd, agored, sydd ddim yn ymostwng i'r Saesnigrwydd ac hiliaeth i drafod y broblem yma. Dwi'n erbyn newid ethnig boed trwy rym economaidd fel sy'n digwydd yng Nghymru ac fel sy'n digwydd trwy rym arfaidd yn Palestina. Os mae'r Gymraeg i fyw, mae rhaid ei normaleiddio. Mae hyn yn hen ddadl, ond un sydd yn dal gwirionedd. Mae'r broses o normaleiddio iaith yn dyngydfennol yn yr ymgyrch dros sicrhau parhad yr iaith yn ein gwlad ni. A mwyn normaleiddio iaith, wrth gwrs, rhaid sicrhau bod yna statws swyddogol iddi ym mhob agwedd o bywyd ein gwlad ni a bod ganddyn ni yr hawl i'w siarad, i'w defnyddio ym mhob agwedd o'n bywydau ni yn ein gwlad ein hun. A bellach rydyn ni byw mewn cymdeithas sydd efo technoleg i ganolog iddi, ydyn ni. Mae gan bawb e-bost, ffôn symudol ac cyfrifiadur, mae un oed mam gi efo un o feini. A mae technoleg yn rhan anatod o'n bywydau ni. Ac os mae normaleiddio iaith yw'r cyfrwng sydd yn sicrhau parhad i'r iaith, rhaid i ni weld y Gymraeg ar ein ffonau symudol, ar sgrinau ein cluniaduron ac ar o safoedd radio lleol ac ym mhob agwedd o bywyd ein gwlad. Mae'n gyfrifoldeb ac yn fraint ar gwleidyddion ar y llywodraeth i llunio mesur iaith sydd yn rhoi statws i'r Gymraeg ac yn rhoi yr hawl i ni ei defnyddio ym mhob agwedd o'n bywydau. Ond nid cyfrifoldeb gwleidyddion a llywodraeth yw hynny'n unig. Mae'n gyfrifoldeb ac yn fraint arno ni i wneud yn siŵr bod y statws, bod yr iaith yn cael statws swyddogol ac yn galluogi ni cael yr hawl i'w ddefnyddio ym mhob agwedd yn bywydau ni. Ddim rhywbeth i'r llywodraeth yn unig o hyn, mae rhaid i ni bwysleisio a gwthio'r mater ymlaen. Hyd yn oed os mae'n golygu dioddau dros yr achos mae'n achos sydd gwerth dioddau drosti. Cyfrifoldeb a braint ni fel Cymru, yn wleidyddion ac fel arall, yw sicrhau bod yr iaith Gymraeg yn cael statws swyddogol yn gwlad ei hun a bod y Cymru yn cael yr hawl i'w defnyddio ym mhob agwedd o'n bywydau. Diolch yn fawr. Mae'n gyfnod craffu ar y mesur ar hyn o bryd. Pwyllgor o wleidyddion yn bwrw golwg dros y mesur gan dderbyn cyngor a thystiolaeth o bob tŷ ynghylch ei gynnwys. Gobeithio y bydd y pwyllgor craffu yn rhoi blaenoriaeth i fuddiannau ieithyddol pobl Cymru, yn wahanol i'r buddiannau pleidiol sydd wedi cael blaenoriaeth wrth i Lywodraeth Cymru'n un lunio'r mesur. Mae'n ryfeddol gweld yr holl garfanau mewn cymdeithas sydd wedi uno i ddatgan fod angen cryfhau'r mesur iaith hwn. Mae pawb yn unfryd unfarn ynghylch gwendidau cywilyddus y mesur. Mae'n destun pryder a diflastod pur i ni mod i'n ffeindio'n unan yn ystod gyda phobl fyle wybod yn well, yn trio'u perswadio nhw bod angen statws swyddogol ar ein iaith ni a bod angen hawliau ieithyddol ar ein pobl ni. Pethau syml iawn yw'r rhain, pethau y dylwn ni allu cymryd yn ganiataol.